Challenge accepted. Raiden. Round one, fight! Your pain was predestined. Round two, fight! The wise know when to yield. Do not provoke a god. Raiden wins. Kitana. Johnny Cage. Is your name still on your chest? Tattooed, fly. Your ego knows no bounds. Round one, fight! Circumstances are dire. Fight! Finish him! Kill him! Kitana wins. Faction kill. Wey, korek. Te, mo mute mo mikro, mwa koz, mo pa anvi koze. Ah. E wey, ena dimoun fou. Quitting, bla, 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 no. No. Hein? Mo dernie match la? Bon. Kouma dir? Nimero 2 mwa? Non, mwa 1. Trwa match ni bizin fer, ni dir. Ni nou ki dir. Sorry, Nilou, mo bizin fini an bote. Sub-Zero. Nilou. Alo, Nilou. Dakor, to kapav rezerv mwa apre sa match la fini, hein, to kapav rezerv mwa ankor. To kapav, wey. Apre 2 semenn, ale, korek. Kan Avi vini, to dir li isi pou zwe kont mwa, li vini, korek? Round one. Fight! Non, Avi vini kot Loulou. Wey, pou Avi selman. Ay! Tay! To pe lag la twa sa, non? Round two. Fight! Pe koz ar mwa la? Mwa, sa fer mal konbo. Ah, ah. To kone kouma nou pe lag, mwa ki nou pe lag. Mo pa, evidaman, mo pa kone. Mo krwar pa mo fini ar match la, enn britalite la. Final round. Fight! You grow weaker. Finish him. Mwa, tro lag. Ale, bon, ale, fini, fini. Mo touy twa. Boum, enn lamour pou twa. Ale, au revoir. Sub-Zero wins. Mersi, Nilou.